Hasteo indefinite strike khlaijakmani bai board exam o Kokborok subject no Roman script bai swijaknani gosimung rwjakya, abo hasteo BJP ni achukphang Rajib Bhattacharya ni saktharmung bai se gosimung rwjago. Kwrak salo kaisa kokthum panda khlaiwi Roman script ni issue no twi o kokrokno sawi khna rwkha haste IPFT ni GS Sopon Debbarma. Roman script ni sanmungo swkango saklaijak tongmani hai khe tangsalni phungo khaja kwrwi jorani bagwi hasteni dal bidal amchaio khasojak-mani lahar kotor. Aboni bagwi tangsalo sapungno tungphla laijak tongmani Tripura haste. Abo hai kheno a salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani nok bwskango kha dumani phunuk laimani TSF tei TISF ni adongrok. Aboni logi logi a salo TBSE ni tang nok bwskango bo Roman script ni sanmungo khorang tisa laimani dal bidal rwngmothani rwngswrwngnairok. Aboni kwcharono tangsalo dipor khekdrop phaising jorao no Delhi o tongwi social media ni bisingtwi live khlai road block no twi kaisa saklaimung rwmani Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Social media ni bisingtwi Maharaja Pradyut Kishore Debbarma saka, haktorni Land and Central Authority sahorkha swkango board exam o amjokmung naharjakmani hai kheno naharjaknai examination. Rwngswrwngnairok muchungtwino sak baithangni hamjakmani script baino swinani rwjaknai hinwi. Phiyaba official statement tikhlaijakya sak norok arono kwchang kwchang khe achugwi tongdi hinwi. Paithago sarikni damdok phaisingo haste haphangni bwkhaktwi kainwi script baino board exam o swi mannai hinwi saklaijakmani yagulo lahar kasumung rosai naharjakha hinwi saklaimung rwkha Tipra Mothani MLA eba TSF ni kwcham haste achukphang MLA Biswajit Debbarma tei tabukni haste tangphang Habanlu Jamatia. Phiyaba abo hai khe hasteo indefinite strike khlaijakmani bai board exam o Kokborok subject no Roman script bai swijaknani gosimung rwjakya, abo haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharya ni sak baithang bai se gosimung rwjago. Kwrak salo kaisa kokthum panda khlaiwi Roman script ni issue no twi o kokrokno sawi khna rwkha GS Sopon Debbarma. 17 tarik, bwskang 17 tarik February 2024 CBSE ni porikha wngnani thang tongo. Taklaino puila CBSE ni je madhyamik tei uccho madhyamik higher secondary school o Kokborok bhasano subject ni je porikha wngna bo thangwi tongo, abo allow wngkha goto bosor o. Puila porikha taklai wng tongo. Hingke jehetu puila CBSE ni porikha wng tongo, ang gotona sai tongo, gotona tangwi tamo gotona wngkha. Jehetu puila madhyamik porikha, uccho madhyamik porikha wngnai, puila ni hoiteno jate Roman script bai swijak kha hwnkhe poroborti somoio chini Roman script ni je demand chwng movement khlai phai tongmani, abo onekta easy wngnai hinwi no chwng CBSE ni madhyamik tei uccho madhyamik ni je Kokborok bishoy je porikha wngmani Roman horop bai swinani sujog rijana wngthun hwnwi abo dabi khlai phaijak agini simino. Hingkhe mukhyamantri, manoniya mukhyamantri bo chwng norok bo jotono sai mano, norok media cover norok rikha. Thangnai 12 tarik, thangnai masni 12 tarigo manoniya mukhyamantri obono twiwi Roman script bai jara, karon CBSE o to maximum no English medium o porinai rok, ang swkang ni news norok bai press meet rogo bo sakha. Maximum no English medium ni borok rok, borok Bangla horop bai swi manya, kajei borok bo Roman script bai swinani bagwi sujug manthun. O request no bo ullekh khlai no chini manoniya mukhyamantri bo bo sorkari torof theke CBSE no chithi swikha. Somosya khe oro se tabuk bo a chithi ni reply manya kho. O phago kwcharo tamo wngkha gotona, TBSE ni kunu somosya phaimani ya. TBSE Bangla bai Roman duita bai no swi phai tongmani age. Hothat khlai kwnwi kwcharo Dhananjay Gana Chowdhury, Tripura Board of Secondary Education ni je president, bo saklai rikha, agi jemon swi tongmani Bangla bai Roman, abo tabuk allow wngyawi sudu Bangla horop bai Kokborok no swinani bagwi se onumoti rijaknai hinwi bo invigilator rokni meeting o saklai rikhai, abo news o focus wng thangmani pore tabukni je jotilota, je somosya toiri wngmani aron theke no sutropat. Prothom chini Kokborokni movement je wng tongmani abo CBSE no twi tongmani se. Kwnwi kwcharo TBSE ni president o kok sai rimani pore CBSE ni movement abo yango TBSE bwkhago tar wngwi thangkha. Ajai abo tabuk kotor ekta somosya toiri wngwi thangmani, chwng jotono saimano bon ton rok wnglaikha. Hinkhe obono twi poristiti yang porikha ganai phaimani gwnwi chwng tamo wngkha BJP, IPFT, bishes kore BJP ni chini sobhapoti manoniyo Rajiv Bhattacharya ji, bo joruri meeting ringkha IPFT bai BJP ni je netritwo borgono thangnai 10 tarik, 10 tarik sanja jora, sanja 8ta somoyo chini Jishnu Kartani nogo meeting ringkha. Meeting o dirgho meeting alochona wngmani pore aphuru ja pare chwng chini Roman script ni pokkhe tangwi chwng san, abono bekha khlai ni Roman script ni Kokborok language ni act, rules, bebak no jachai khe swbai sukrubwi chwng sai khna rimani pore jotono mankha o thik no tongo hinwi Rajiv Bhattacharya ji, Jishnu Debbarma soho khlaiwi chini pura IPFT tei Janajati Morcha BJP ni team aroni hoite protinidhi thangwi chwng Chief Minister ni aro thangwi koilaikha je cherairokni, ek ekta cherairokni bobisot jate nosto ta wngthun, boni bagwi ei je board ni president je kok sai rimani, bo tini kaisa khana kaisa, kaisa kok ulta palta sai tongkha, abono kaisa bibriti riwi agini hai kheno Roman script bai Bangla script duita baino jate Kokborok swi manna twi abono Chief Minister hostokep khlaiwi aboni somosya somadhan khlaina chesta nathun hwnwi chwng request khlaikha. Bo aphuru sakha chwngno je CBSE to ani ektiyar ni baire, ang borokno chithi bo swikha, kintu aboni reply phaiya kho, kisa ma nasingnai. Oboni pore chwng press meet rok bo khlaikha, press norok bai kok salaikha. Tori gori tain jino 11 tarik February 2024 o bo taisa chini Chief Minister ringwi chwngno sakha je tabuk reply phaiya kho tam khainai. Aphuru chwng jotono request khlaikha. TBSE jehetu nini favor o tong, chini rajyoni under o tongo. Ontoto Tripura Board of Secondary Education ni khetre Bangla bai Roman horop duitano swi mannai Kokborokno o kok ontoto kisa ghosona khlai ridi, confirmation ridi hinwi request khaijakmani pore bo 12 tarigo chini request narwgwi BJP, IPFT ni joutho team ni request narwgwi tini chini Mukhyamantri, manoniyo Mukhyamantri ontoto Tripura Board of Secondary Education ni je madhyamik tei uccho madhyamik ni porikha o Kokborokno Roman tei Bangla horop je jan jan hamjakmani bai swi mannai hinwi saklai rimani bagwi bono chwng chini dol ni torof theke ontoto kisuta somosya somadhan wngmani bagwi bono chwng paiphlaiya hambai rinani bagwino chwng norokno tini press meet o ringjakkha. Boni logi logi chwng teibo chwng dhonnobad rinani muchungo, karon chwng series tok alochona wngkha, o alochona o manoniyo Srijukto Rajiv Bhattacharya, BJP ni sobhapoti, bo puila o aswk details omono buji manya, jephuru ang bono swbai sukrubwi sai bujukha, aphuru bo nijini daitto nawi meeting ringwi chwngno Mukhyamantri ni aro twlangwi thangkha, ar chini obhibhabok hisabe chini logi tongkha chini prakton upo Mukhyamantri Jishnu Debbarma ji, borok bo paiphlaiya hambai ma rinai, ekdom chini guardian hai khe daitto nawi Mukhyamantri no joto kok swbai, act rules ni joto bepar no swbai yakwi chwng bono manri mankha, somosya somadhan. Ontoto taklai bochor je porikha rinani TBSE ni khetre phano somosya tangthung. Somosya khe oro se. Obo to just chini mul dabi Tiprasarokni tongmani CBSE. CBSE ni abo norjak tengwi TBSE o thang sogwi rikha, ei je Dhananjay Ganachandra ni karone. Obo to TBSE ba rajya sorkar ni ektiyar o tongo. Ang bagwi obo somadhan wngkha. Kintu CBSE ni tabuk bo somadhan wngya kho, tabuk bo chithi phai sokpaiya kho. Boni bagwi chwng abono tension o bo tongo, nasingwi bo tongo. Karon abo bini ektiyar ni baire. Chwng tabuk phano request khlaikha, nwng as a chief minister hisabe nwng bo kisa communication khaidi, bo khlai tongo, chesta khlai tongo, hinwi chwngno sajak. Hwnkhe Obo tabukni o je somosya o se kwchai tongo, kintu chini mul dabi tamo tongmani. Mul dabi tongmani Kokborokni je lipi bitorko, script somosya, abo sthayi somadhan wngthok. Abo sthayi somadhan omo hai bikopti ghosona khlai, bukhuk bai press meet khlaiwi sorkari ghosona saklai rima bai wngya. Tamo khe somadhan wngnai, obo puila cabinet o ma kanai. Cabinet o kawi obo nini tabukni je act tongmani, Tripura Official Act, Language Official Act 1979 tei 99 ni je rule, aro bo wngkha script ni matter o silent, kunu kok sajakliya. Aboni bagwi Bangla bo, Roman bo, baksa Devanagari bai swi bo je allow ma khainai bo, aptwi condition wng tongkha tabuk. Aro songsodhon khlaiwi amendment tubuwi jodi Roman script or Bengali hinwi ullekh khaikha hwnkhe duita bai wngnai, notoba sudu Roman script bai Kokborok use khaijaknai hinwi line tangsa dai rikha hwnkhe sudu Roman script simi wngnai. Erpore sorkar abo approval rwi ta notification jari khlaimani pore se board o rohornai. Board o sokbaimani pore se bo a board ghosona khlainai. Tabukni je borok ang norokno swkango bo sakha, borokni technically borok bul wngkha. Hoito gota karone da tam wngkha, kintu procedure atwi wngnani kok tongmanya. Kokthum pandao haste IPFT ni GS Sopon Debbarma no karwi bo manjakha. Haste IPFT ni AGS Amit Debbarma, IPFT ni Office Secretary Buddho Debbarma no khobwi kubun ojomarok. Pandani paithago phainai 18 February salmario Rajakhor Agulini Dosrot Deb Bhabono khlaijaknani thangwi tongo IPFT ni MCC panda hwnwi saklaimung rwkha IPFT ni AGS Amit Debbarma. Chini party ni sangathanik karjokrom onusare swkangno decision najak, je bwskangni 18 tarik Agartala ni no Dosrot Bhabono Subrai Bagan ni chini MCC wngnai. MCC wngkha chini party ni joto ni kotor body. O jaga no chini joto decision kotor kotor wngo. Hoitoba chini bwskango choba kotor rok khaina phano nangmano, ba bwskango jehetu election rok tongo. Chwng o je MCC meeting ni madhyome no chwng chini decision rok nanai. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni chini joto bibagiya committee tongmani ba divisional committee tongmani jotono chwng notice rohorjak. Joto division ni no at least MCC chini 10 jon khe tongo, 12 jon khe tongo, 12 jon khe protinidhi sok phainai. Norokni madhyome chwng haino hai chini bibagiya committee ni joto adong rokno bo tisa sirina bagwi no nokni madhyome chwng kok kisa ma kwcharmani. Hinkhe nokni proti bo koimung tongnai, norokbo chini o MCC program no coverage riphaina bagwi tini no o press meet ni bisingo kobok. Ang haino hai chini sir no yapharnai, norok jodi question rok khaina tong khe ba sir no khai. Sal bwswkni bagwi MCC conference khlaijaknai? MCC chini emne to chwng 2 din ni salai tongo, kintu hai phano poristiti rok tamo saimaya kho, chwng 2 din maya khe chwng salsa bai painai. Rajakhor Agulini simi salsakni kokthum chini khorang.